Mag-skwila na po kami, guys. Dapay! Dapay! Hi! Lupan! Yeah, maganda! Nagabigyo sa amin! At saka, guys, magpapagiling po kami ng palay, guys. To the school. I go to the school. I love song because it's Mapagaling-gali sanda kapalay, guys, pagkatapos dulong ka namon. Ayan na, guys, malapit na kita sa sapa. Guys, papunta na po kami sa simbahan, guys. Ay, gali, guys, pakaysa kong masabad. Tagtirapas na po, guys, ka mga mais, guys. Yan ang view di ka namon, guys, oh. Ay, gali, sanda. Ayan, sininiga. Kapala gali kami. Ayan, sanda. Sa ulihi, sanda, guys. At ako, ayan. Yan, ga video. Yan, guys, may gamay pa yatubo. Nauli siya katanong. At ayan, damo it. Abalong, damo gali dyan. Abalong, guys, ah. Ayan, sanda, guys, sa ulihi, guys. Lapit na kita sa simbahan. A few moments later. At diyan na kita sa simbahan, guys. Maulat lang kami kasalakyan namon. A few moments later. Diyan nagali kita, guys, sa sulod. Matunog abi, guys, kaya hindi kita niya dalan, guys, oh. Budlay gali ka namon niya alagyan, guys. Kung maato ka mo diyo, birthday kaligna. Nagnaog lang gali kami, guys, ay pertigid kabudlay ang among alagyan. Tuwi lang kami masakay sa babaw, hay namin ito ay alagyan. Pasensya lang, guys, ay maalog budlay abi alagyan di. Yan, pa ubos to kami. Lapit na gali kita sa kalsada yan, guys, ay hasta abi lang dyan yung kalsada. Yan, di na masyado maalog. May kalsada rin yan. Lapit na gali kita sa crossing, guys, ah. Ayan, guys, nagtulog kami sa eskwelahan. Yan, maliko lang kami pa tuto ka namon. Diyan lang kami gali, guys, manaog sa may dapit sa gate. At ayun lang, guys, thank you for watching. Bye bye.